O, del, de. Actorion bach ifanc dyn i wad, bob un ohonyn nhw wedi gadael rwnd ar rwnd bellach, ond nifer dda ohonyn nhw dal yn actio'n broffesiynol. Dach chi'n abod hwn? Osian pwal, fel mae o heddiw. Dwi'n cofio na 9 oed o'n i yn dechrau rwnd ar rwnd. Dwi'n cofio bod yn yr iard yn ysgol, ysgol Cylch y Gar yn Llanrhyddlad. Dad oedd prifathro ysgol ni, a dwi'n cofio fo'n dod i'r iard i ddweud bod yn alwad ffôn i fi. Dwi'n cofio mynd i fewn i swyddfa fo, ac ateb yr alwad lle, ac oedd y gynhyrchydd yna'n deud mae fi oedd wedi cael rhan o Sian Pwal. Ti'n satellite? Na, gos. Pam? Dad yn deud na dim ond sothach sy'n yna fo. Biti? Mebyt yn y chwarae yno. Os na'r aglenni genod nwaith ar satellite? O, ys yr ôl deg, yn tybio tol extra mi ni. A di dy dad yn neud? Beth yw ydyn ni? Dwi wedi gorau neud lot o bethau embarrassing, achos fi oedd un o'r cymeriadau bod yn hogyn da, allu. Ti'n mynd ebyg chdi dy hyn o gwbl, da. Na, chdi gobeithio. Rhaid i chdi cael lipstick ron. Dwi eisiau picio'r caffi. Iawn. Fyddai mewn hir. Fydda ni ddim yn hegi, ciau ta. Ond dwi wedi gwneud pethau eraill embarrassing fatha gorau mynd i brynu condoms a gweld Glinda BCG yna. Osian? Glinda. Tra. Ond, ia, ond y peth, ofnadwy embarrassing arall, oedd Wolf Whistler. Wow! Pwy di hwnna? Wolf Whistler ar y chwaer. A tydi llosgach byth yn byth da, allu. Becca? Na, Cio San.